Bu dinariy ellerindä tutardılar askerlär, legionerlär, ekmek yapan insannar, çiftçilär, boyarlar, fukaarä insannar. Bir gün işlediynän askerä ya da çiftçidä, kırda çalışan adama ödärdilär bir dinariy. Bu bir günnük adamın payıydı. Meraklı. Da şindi, 2021-ci yılda bän, gagauz, tutêrım elimdä bu eski Roma dinariysini. Bän duyêrım, ani bän deerim istoriyaya. Mark Avreliy meraklı bir imperatordu, imperator filosoftu, çok ii iş yaptı Roma imperiyası için. Da te bu gümüş dinariy onun zamanından. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yazın komentariy, yapın repost. Neçin? Taa çok insan göräbilsin deyni bu videoyu. Gagauz dilindä derin işlär için. Açan Hristosa yaklaştılar fariseylär da sorardılar: kimä biz verelim vergilerimizi? İmperatora mı, osa Allaha mı, kliseyä mi? O zaman Hristos aldı bir dinariy te ölä da gösterip da söledi: kimi siz görersiniz? Onnar dedilär: Ţezarı göreriz, imperatoru. Da o zaman İisus Hristos söledi: verin Ţezarä Ţezarın payını, Allaha da Allahın payını. Bu gümüş paranın büünü dä var payı. Binnärcä yıl geçti, ama onun hep var payı. Zerä o yapılı halis gümüştän. Diil demirdän, diil kiyattan, ama halis gümüştän. Gümüş hem altın paralar herzaman payını tutêrlar. Hem dä taa var tarih payı da, istorik payı. İisus Hristos söledi: ne fayda adama kazansın bütün dünneyi, ama kendi canını bozsun? Hiç yok fayda. Bütün dünnenin gümüşlerini, altınnarını alalım, o zaman kısmetli olmayacez. Ama bütün dünnenin paralarından, gümüşlerindän hem altınnarından taa paalı o adamın canı. Kısmet var sade Allahta. Allahın Oolu Hristos geldi afetmää deyni bizim günahlarımızı, yok etmää bizim ruh problemamızı, çekmää deyni bizi kendinä, vermää deyni bizä diveç yaşamak rayda, kurtarmaa bizim canımızı. O sever bizi. Sevelim biz dä onu. Taa çok, ne kadar severiz parayı, taa çok, ne kadar severiz kendimizi. Zerä o ölä sevdi bizi, ki öldü bizim için. Kalın saalıcaklan.